Hello, welcome back to my channel. This is my new video, how to make milky slime. Okay, and my name is Fanny Sidovana. I'm in a YouTube. Visit your Santoso. Oke, bahan yang kalian butuhkan adalah bahan yang kalian butuhkan, maaf tadi ada kesalahpahaman itu. Oke, yang kalian butuhkan adalah the air glue. Aku pakai ini, aku nggak pakai final. Ini satunya 3.000. Dan satu lagi wadah dan pengaduk. Slime activator dan ini foam, foam. Ini aku beli di tasnya cuma harganya 10.000. Ini powder, body lotion, dan terserah kalian mau pakai pewarna atau enggak. Kalau dia pakai pewarna ya merah cabai. Yay, let's get started. Yay, sekarang started. Oke. Sekarang masukkan lem. Nanti dan ini udah aku tuangin lemnya dan aduk sebentar. Masukkan foam. Maaf, aku bergerak terus. Salah foamnya ambil di kamar mandi. Maaf guys, ada kesalahpahaman lagi. Nyalain kamar mandi. Ikan ada tuna. Basah. Maaf guys. Waktu itu aku yang itu slime collection. Sekarang dia yang bikin milky slime. Itu masih ada bekasnya. Oke, diaduk. Udah merata. Sekarang bedak dulu. Oh my gosh. Dan aku butuhkan dan kita tadi lupa biore. Oke, biar itu masukkan ya. Dikit saja, tapi nggak apa-apa sih, terserah kalian. Dan masukkan dulu yang body. Oh my gosh, aku lapar. Dikit banget. Jangan. Terserah sih. Ih, lucu. Iya, lucunya bagus. Dan kasih biore. Habis itu warna ya. Ya.
Iya, iya, ini anaknya repot. Cepetan. Kasih warna. Terserah kamu sih. Terserah kalian. Warna itu nggak opsional banget. Opsional. Oh my gosh. Stop. Nanti diperbaikin ya. Dan kasih ya kalian. Dikit banget tuh. Gak apa-apa. Iya. Jadi bola pengen ngaduk. Sedang pegangin. Sedang pegangin. Oke. Ini udah benar-benar jadi mungkin. Dan ini udah kayak mau jadi. Iya, lucu. Coba dong pegang. Lengket ya tadi Mel? Lumayan lah. Aku ambil dikit dong untuk bersihkan tanganku. Wih gila gimana? Oke, kita udah mau jadi. Jadi liatin warnanya. Ini warna pink jadinya. Nah, jadi warna pink jadi bagus banget kayaknya. Itu recommended-nya dari Meli, bukan aku. Jadi dia ketawa. Siniin. Sumpah. Tangan gue kan capek. Oke guys, ini udah jadi. Jika have you like this video, don't forget to thumbs up dan don't forget to subscribe me and don't forget to follow my Instagram. Okay guys, dan jika ada yang bilang lengket ininya, kasih aja baby, terserah kalian. Dan thank you guys, bye bye.